қалалық аурухана дәрігердің қабылдауында болған жағдай. Дәрігер, дәрігерге микрофон бер. Дәрігер, жоқ. Жоқ қой, тілімді жұтпайын дәрігер. Басы істеймей тілімді жұтпайын, қала жүріп. Мен сізге түсіндірмеймін бе сөйлеп? Түсіндім, тілім шықты, бәрі жақсы ғой. А, тілім шықты ма? Я бас, басқа ештеңе түсінбеймін. Жоқ қой, осы жолы точно жұтпайын маған.